Bonsoir, bienvenue à cette nouvelle soirée de poésie où on va parler des lilas blancs. Ce soir, bien évidemment, on a encore une magnifique soirée. On reçoit 14 poètes. C'est vraiment une excellente participation. Nous débutons avec un texte, une chanson qu'on a parlé la dernière soirée de poésie, La Butte Rouge. En fait, vous allez voir le texte, c'est vraiment un texte très puissant, un vieux texte, mais qui a été interprété par Renaud. Alors ce soir, Claude nous en fait l'interprétation. Bonsoir. Ça a été non seulement interprété par Renaud, mais par Yves Montand, par la chanteuse réelle, par de nombreux interprètes. C'est une chanson du folklore parisien de l'entre-deux-guerres, en fait. C'était assez connu autrefois. Mais les beaux textes se perdent. Ça arrive. La butte rouge. Sur cette butte-là, il n'y avait pas de gigolette, ni de marlou, ni de beau muscadin. Ah, c'était loin du moulin de la galette, et de Paname qui est le roi des patelins. Ce qu'elle en a bu du bon sens et de terre, sans d'ouvriers et sans de paysans. Car les bandits qui sont cause des guerres n'en meurent jamais, on tue les innocents. La butte rouge, c'est son nom. Le baptême se fit un matin où tous ceux qui grimpaient roulaient dans le ravin. Aujourd'hui, il y a des vignes, il y pousse du raisin. Qui boirait de ce vin-là, boira le sang des copains. Sur cette butte-là, on n'y faisait pas la noce, comme à Montmartre, où le champagne coule à flot. Mais les pauvres gars qui avaient laissé des gosses, ils faisaient entendre de terribles sanglots. Ce qu'elle en a bu, des larmes, cette terre, larmes d'ouvriers, larmes de paysans. Car les bandits qui sont cause des guerres ne pleurent jamais, car ce sont des tyrans. La butte rouge, c'est son nom. Le baptême suit un matin où tous ceux qui grimpaient roulaient dans le ravin. Aujourd'hui, il y a des vignes, il y pousse du raisin. Qui boit de ce vin-là, boit les larmes des copains. Sur cette butte-là, on y refait des vendanges, on y entend des cris et des chansons. Filles et gars doucement y échangent des mots d'amour qui donnent le frisson. Peuvent-ils songer dans leurs folles étreintes qu'à cet endroit où s'échangent leurs baisers, j'ai entendu la nuit monter des plaintes et j'y ai vu des gars au crâne brisé. La butte rouge, c'est son nom. Le baptême suit un matin où tous ceux qui grimpaient roulaient dans le ravin. Aujourd'hui, il y a des vignes, il y pousse du raisin. Mais moi, j'y vois des croix portant le nom des copains. Bravo. Ensuite, à cette jolie chanson, le thème, c'est Lis Leblanc. Alors, je vais vous lire du Leblanc. Gérald Leblanc, L'Extrême frontière, poème 1972 à 1988. Acadie Love. Je t'aime, et Bouctouche se réveille en moi, avec les mots de mon père. Mon pays est une chaîne de villages, ou une gigue saoule, ou une ligne à harde. Je t'aime, à l'aube des images à naître, dans un poème chez le bootlegger, au rythme d'un violon fou, en chemin pour Tracadie, dans un champ de trèfle, dans les rues sales de Moncton, tu es là, et mes racines dansent. Ta chair chaude, et tes cheveux, et tes mains, et tes jambes, et ton ventre, jazz la nuit. Ta parlure d'Acadie rock mes saisons, en chiac, en caïn, en braillon, comme violon. Tu es beau comme le restigouche dans un pays de pommes de pin. Carte postale. Calicule des émotions, saison de vérité, cru mon cœur affamé et mon corps intelligent depuis des jours maintenant. J'écoute de Joshua Tree
voyageant dans la musique, dans la mystique de ces sillons. Depuis des jours, dans les images de lumière, l'électricité, le soleil, la passion, le péché et le salut, depuis des jours, écorchés de cette vie la plus étrange que j'ai jamais connue. Nuit de Tom Waits. La vie est un long tunnel gris, nuit d'abandon et de désespoir, nuit de Tom Waits qui n'attend plus. La rue me monte dans la gorge quand je pense au temps du trafic de tes mains. Gérald Leblanc. Notre prochain, Claude Lamarche, je crois qu'il y a une petite installation, n'est-ce pas, Claude? Il va nous faire une performance et il va être accompagné de Marthe Baudouin. Bonsoir, Marthe. Bienvenue. Marthe est de la région. C'est une musicienne en semi-retraite. Elle a enseigné la musique également. Musicienne classique, mais aussi d'autres répertoires. Alors, je te souhaite la bienvenue. Le lilas blanc. Paris. Paris Sud. Paris Sud. Quand refleuriront le lilas blanc, on se redira des mots troublants. Les femmes conquises feront sous l'emprise du printemps qui grise des bêtises. Quand refleuriront les lilas blancs, on écoutera tous les serments, car l'amour en fait tournera la tête quand refleuriront les lilas blancs. Histoire fleur blanche. Perdre sa fleur de peur, celle d'une vie de pleurs, verte d'aveux parés, la blanche planche, et Rosie, la joie, des ifs d'aplomb doigts, blanches aux lilas,
pétale de départ. Aux confins de Dédale, vol de nuit, blanche. À balai de sortilège, Rabelais des bien cuits. La blanche vaut 2 noirs, et la croche-cœur voile les jours de gelée d'huile, de bruit, bruit brisque, et d'ondelinade esplanade. La fleur est blanchie, elle n'a fait qu'être. Navet, des excellences. Printanière, tanière, des us et coutumes en opposé de calendrier. Savoir les arbres renés, des chants appris et entonnés. Oublier les hivers périmés. Des ans morts et tus. Carcajouer des cartes, des loups grands amers. Histoire blanche d'une page mère, perdue dans sa mare noire, et perdue de sa noire en amarre, aux évents, taille de guêpe. Blanche vit vite, bébite et bobo. Blanche s'orange avec la vie. Blanche rougit parfois devant son page nu, et elle y toute se voûte. Page blanche éphémère. Barge rance sert des faits. Rage crasse des lilas. Le lilas blanc n'est que prétexte, bien sûr. Suranné, mais suave de parfum cire. Développé et cadeau des jours à rallonge, lilas qui nous rend blancs, rentre en plan. Bataclan!
Un lit, là, blanc. Parfum suave. Des genres de vent d'air sain. Des joutes à joues. Des âgés joutants. Des temps étendus. Des zestes d'oreiller. Pour tes atours, pour tours, menousse. Fais-moi sauter dans ton sarceau. Un élu, là, blanc, un reste d'érection. Une harpe de peur de paupiètes. Le loisir des fatigués et de la laisse pour compte. Le pire des pères, le mieux des mères. L'idiot poubelle et la poche adorée. Fais-moi sauter dans ton sarceau. Parle-moi de tes oreilles mordues. Écoute-toi des fois que j'ose railler ton dû. Écarte-toi de mon flanc franc râle. Périme-moi, pire des savons régénérants. La couche des pétales sans plumes, de soins malins, nos essors au ralenti. Fais-moi sauter dans ton cerceau. Ta ramure maritime intimidée, Marie et mûrit la feuille pistillée. De haut et de bas dénudé, chantant ta gorge déflorée, l'armistice épicé des ajouts jarrets. Fais-moi sauter dans ton sarceau. Là, jadis, sous le drap blanc vécu, là, des jades et des addicts écus, se lit, parfois se hisse en voile, se lit, se perçoit et s'aperçoit des soubresauts anodins. Fais-moi sauter dans ton cerceau. Ça sautille, se trémousse, se froufroute. C'est un cerceau. Ça scelle et monte. Les errements roses pâlissent à peau lisse. Et des toucas, à quand la fleur printanière, l'effluve fleuve ambiance dans la danse.
ton en haut. Là, le lit de blanc-ban cale. Ici, le là, liste et note serbacane. Il hume, visage pâle, et fulmine de rien. Sa perte de nerfs, il gagne du chien. Les choix balbutient 100 balles d'aquin. Fais-moi sauter dans ton cerceau. Un lit lu, puis chien, gros tas. Un élu, sans bon, absent, sens. Un île bu, buée de rosée de vie. Perle des dires arrosés de vraie soie. Et l'histoire trahit sa source. Elle te bit. Fais-moi sauter à ton le lit, là, blanc, chi, perte et rue. Vide de sens, cri. Ce lit, l'eau, lutte, sculpe et tire. Tri des étires et l'engoussement. La perle se tait, la grogne se plaint. L'histoire tarit, désir de rire. Fais-moi fauter dans ton arceau. Fauter. Le pli se lit. Plisse et oreiller. Pélisse aux jours velus au lit. Pilasse, amours, olé olé. Plissage et repas sage. Mange-moi, je te mange. Sauter dans ton cerceau. Ben non, fais-moi saucer dans ton cerveau. Merci. Merci beaucoup, Claude. Merci, Marthe. Diane Bourget nous présente deux textes. Dans beau drap. Tes doigts se tressent aux miens, m'accrochent de leurs filets. Pourtant, sans contrainte, ces liens emprisonnent mon cœur entre tes mains. Ils tissent de tendresse nos nuits érotiques, chorégraphiant nos gestes à sa fibre poétique. Sans rompre les ficelles qui me rattachent au ciel, à ce qui m'émerveille, juste après le premier café, comme un allongé de tendresse, un supplément de caresse. Ces filaments en cocon, à fleurs d'épiderme sans façon, abritent mon cœur de papillon,
des vents contraires, des frictions, comme un camé dans un sac de papier. Nos émotions en portefeuille s'étalent sur un canevas de percale et brodées en filigrane les prémices de nos corps amoureux et complices s'entrelacent comme les sépales autour de sa hampe florale. Belle arabesque sur la toile, notre amour se dévoile dans les effluves matinales de lilas blanc et de santal, de ces draps de percale. De but en blanc, c'est un descriptif de ce que me faisait penser, toutes les choses que j'aimais dans le blanc. Une nuit blanche sur la banquise pour un ours blanc qui poétise devant une aurore boréale et ses longs cheveux d'opale. Un bouquet d'éoliennes fleurissant dans l'équinoxe du printemps. Les lunes d'hiver, les perce-neiges et les batailles de balles de neige. Les congères de neige fouettée que le vent ne cesse de lécher. Des meringues nappées de chantilly et la chair blanche de litchi. Le nez barbouillé de crème glacée d'une petite frimousse éberluée. La voilure d'un 4-mâts et la fourrure d'un alpaga. Les plâtres blancs de Brancusi et de sa demoiselle Pogani. Les vestales de Raphaël Monti, le lac des cygnes de Tchaïkovski. L'opéra de Sydney d'un blanc impérial et le Taj Mahal dans sa beauté virginale. Un face-à-face accidentel entre les nuages et les gratte-ciels. Le David nu de Michel-Ange, le temple du lotus sur le Gange. Le Noël blanc de Bing Crosby et le piano à queue de Liberace. Des amoureux fougueux et fiévreux qui se regardent dans le blanc des yeux. Les propos cousus de fil blanc d'un président et l'éléphant blanc de son gouvernement. Le drapeau blanc de la reddition et le cheval blanc de Napoléon. Soir d'hiver d'Émile Nelligan et les effluves d'un lilas blanc. La grande envolée des oies blanches en hébert devant sa page blanche. Un blanc de mémoire, sans son histoire, sans applaudissements et sans gloire. Une mariée dans sa chrysalide, de femmes voilées et de sylphides. Les crinolines, nuages de mousseline, d'un tutu blanc de ballerine. Les minarets de Thaïlande et les moulins blancs de Hollande. Une cordée de blanc où l'on accroche au vent tous nos chagrins de grands. Des méduses en volute comme un essaim de parachute. Un papillon lune, fantôme nocturne, l'océan et ses moutons d'écume, des coprins chevelus comme des plumes qui s'ébouriffent dans la brume, le cavalier blanc d'un jeu d'échecs qui monte Pégase de la mythologie grecque pour damer le pion à sa reine et lui faire échec et mat. Black and white. Dans la quiétude de mes petits matins, entre les draps et le gris peint, lorsque tu es allongé près de moi, enfin, je me surprends parfois à frémir, tellement tu es intense sans t'y dire. J'en apprécie d'autant plus ta présence que j'assume sans gêne ma dépendance. J'espère nos rendez-vous, pour mes lèvres en fièvre et mon cœur d'amadou. Pour moi, ce plaisir est si doux. J'ai besoin de cette promiscuité, de notre contact privilégié, de nos rencontres journalières qui sont un brin aventurières. Mes sens sont en éveil, même après le plus doux des sommeils. Tu es noire, je suis blanche, notre dualité est provocante. Lorsque je pose mes mains sur toi, ta chaleur me consume à chaque fois. Tu es chaud, tu viens du sud, de ces vents tropicaux, de ces latitudes. J'aime ton parfum d'outre-mer qui ne manque pas de caractère. Ton petit côté exotique m'excite. Avec toi, mon cœur palpite. Tu me fais de l'effet, tu es parfait. Tu me pénètres, je me réchauffe, le thermomètre est à la hausse. On me dit que j'exagère, que tu me mets sur les nerfs, toujours pendu à mes lèvres, m'empêchant de dormir. Moi,
C'est les yeux ouverts que je rêve, avec toi comme élixir. Pas de préliminaire, tu fais partie de mes activités buissonnières. Dès que je te flaire, pas moyen de m'y soustraire. Tu as un je ne sais quoi, le nec le plus ultra. Après un verre de mimosa, je ne pense qu'à toi. Je ne suis pas farouche quand je te porte à ma bouche. Ton odeur attise mes sens, me donne envie de te lécher, d'y poser mes lèvres pour te goûter et m'abreuver à ce nectar de café bien noir dont j'abuse matin, midi et soir. J'invite maintenant Betty Turner à nous présenter son livre blanc. Lilas blancs. Des lilas blancs en plein mois de novembre. C'est quoi le rapport? Je me suis posé la question. À vrai dire, ça ne m'a pas inspiré. Ceci dit, je me suis rendu compte d'une chose. On ne sait jamais quand est-ce qu'on en aura besoin pour confectionner un joli bouquet à déposer sur un cercueil à Paris 130 fois ou à porter au chevet d'une blessée 340 fois. Et combien de fois encore? Combien encore? Au Soudan et au Congo, au Nigeria, aux États-Unis, et combien de fois encore en Afghanistan, au Mali, en Irak et en Iran, et combien encore en Palestine, en Turquie, en Espagne, en Syrie et au Liban, et combien encore de lilas blancs, pour combien encore de vendredi noir. J'invite maintenant Louis Briand. Salut le monde. Bon, ça fait à peu près 2 ans que je ne suis pas monté en scène au Côte-des-Cours. Il s'est passé bien des affaires. Ben là, je sors de l'hôpital depuis une semaine. Bactéries, mais pas mangeuse de chair. Alors j'ai dit à du monde, mais ils n'ont pas compris, Alma. Ne m'appelez plus Louis Briand, appelez-moi Lucien B. Mais ils n'ont pas compris. Il y a une dizaine d'années, j'ai rencontré une madame du haut du lac, Notre-Dame de Lorette, puis qui était rendue à Alma, et bon. Et puis, bon, entre-temps, je suis devenu son aidant naturel. Mais là, maintenant, je suis aidé, mais plus ou moins artificiel, à chacun son tour. Et puis, bon, de fil en aiguille, ben, j'ai consacré quelques heures par jour à l'aider. Puis c'est devenu ma compagne épisodique, façon de parler. Mais comme elle ne peut pas se présenter, vu qu'elle est à 70% en perte d'autonomie, elle m'a donné un texte qu'elle a composé il y a quelques années, qui s'appelle Lilas. Mon fils m'a demandé d'où me venait l'amour de cette couleur. Je m'en souviens, ma grande sœur venait d'avoir un bébé, une fille, Marianne. Pour moi, c'était une poupée. Elle bougeait, jasait. Elle était tellement petite que je lui avais donné même la robe de ma poupée. Elle lui faisait parfaitement une robe blanche avec fleurs lilas. Cette couleur m'a suivi toute ma vie. Cette couleur me calme, elle me donne de la joie. Quand je vois quelque chose en lilas, pendant quelques secondes, je ne pense plus acheter ou pas. Je l'admire, elle vient me chercher en dedans, je lui trouve une noblesse, de la beauté, de la spiritualité, la paix. On a toujours été gentil avec toi, le lilas. Tu apportes le malheur aux uns et le bonheur aux autres. Tu es la couleur la plus spirituelle. Tu m'as apporté beaucoup grâce à ta senteur de bonheur. Madame Lilas, signée Anna. Passons aux choses sérieuses. Bon, il y a exactement 11 ans, on avait une soirée de poésie à Alma. Je ne me rappelle plus le thème, d'ailleurs organisé par les poètes du Bleu Pays. Il y a quelques-uns ici étaient présents, Claude Bouchard, Gilbert Talbot, Pierre Demers, entre autres. Claude Lamarche, je ne m'en souviens pas. J'en ai la mémoire. Et c'était la fête d'un de mes grands amis d'Alma, qui s'appelait Bertrand Simard,
mais tout le monde le connaissait sous le surnom de Bébert. Ça, c'était vers le 1er novembre 2004. En fin octobre, il y a 1 an, Bébert mourait de sa belle mort en phase terminale à Solican, à Alma. Et j'ai retrouvé un poème que j'avais écrit le novembre 2004 pour ses 60 ans. Et alors je l'ai adapté pour la circonstance, je dirais, pas de lilas, pas de jardin de roses, ni fleurs ni couronne pour un vieux patriote décédé de sa belle mort. Prière pour l'ami Bébert. Je vous salue Bébert, vieux père vert en 2 mots, mon vieux calvaire. Ça date de 2004, mais c'est toujours d'actualité. Plein de grâce encore. Le Seigneur soit avec vous. Vous êtes reconnaissable entre toutes les vieilles branches d'Alma. Après des années d'errance politique, artistique, éthylique, bucolique, sarcastique et j'en passe, jusqu'au boutisme qui s'encrisse et de la pluie et du beau temps. Intermède que j'ai rajouté, c'est le conseil de Gilbert. Je vous ai vu croquer sur le vif dans une certaine auberge l'été durant, méticuleux et chialé à la fois envers ses partenaires, touristes s'abstenir. Donc vous étiez mon cadet, mais de peu, prêt à tout, mais bon à rien, un peu comme moi. Je vous souhaite une bonne arthrite. Pour les vieux loups dissidents, comme nous, avec le temps, tout s'en va et tout fout le camp. Santé Bébert. Merci beaucoup, Louis. J'invite maintenant Tamara Anna Cosio. Voilà. Bienvenue, Tamara. Je vous amène dans la cuisine aujourd'hui. Oh là là, je me dis, oh là là. Loin de nous ces temps-ci, le temps des lilas. Est-ce dans un élan sadique que François Drolet nous afflige des lilas blancs comme thématique au bord de l'hiver? C'est pathétique. Lilas blanc en plein novembre, un sujet si tendre et si parfumé. Pour nous tourner les couteaux dans la plaie de nos regrets du printemps déjà trop loin et de l'été trop vite passé. Et pour le comble du malheur, je pense au gâteau lilas chocofleur. Une recette française d'une jolie princesse, Alice Lambert-Caron. Monsieur, dame, je suis spécialiste de la gastronomie florale. Ah oui, c'est bien spécial. Je suis marchande de fleurs. Goûtez, goûtez à ce bonheur. Ça va vous mettre de bonne humeur. Avant de prendre la poudre d'escampette, je vous livre en pluie de pétales ma recette. Partie performance, là. Conservez-la précieusement et ressortez-la au printemps. Quand le temps des lilas sera de retour, on se fera de nouveau un petit bonjour. En dégustant ensemble les gâteaux chocolat, on se reverra, la poésie sur nos lèvres et dans le cœur, la joie. Micheline va nous chanter une chanson. Quand François m'a demandé si j'allais chanter une chanson, j'en avais pas sur le thème. Alors, j'ai dit peut-être. Il y a 2 jours, je suis tombée sur la chanson de Serge Gainsbourg, qu'il a fait en 59, Le Poinçonneur des Lilas. Ah, c'est pas toujours parce qu'on rit que c'est drôle. Je suis le poinçonneur des lilas, le gars qu'on regarde et qu'on regarde pas. Il n'y a pas de soleil sous la terre, drôle de croisière,
Pour tuer l'ennui, j'ai dans ma veste l'extrait du Reader's Digest. Et dans ce bouquin, il y a écrit que des gaz la coule douce à Miami. Pendant ce temps que je fais le zouave au fond de la cave, paraît qu'il n'y a pas de sous-métier. Moi je fais des trous dans les billets. Je fais des petits trous, encore des petits trous. Des petits trous, toujours des petits trous. Des trous de seconde classe, des trous de première classe. Je fais des petits trous, encore des petits trous. Des petits trous, toujours des petits trous. Des petits trous, des petits trous, des petits trous. Je suis poinçonneur des lilas, pour invalide changer à l'opéra. Je vis au cœur de la planète, j'ai dans la tête un carnaval de confettis que dans les... Je vois briller que les correspondances. Parfois je rêve, je divague, je vois les vagues. Et dans la brume au bout du quai, je vois le bateau qui vient me chercher. Pour sortir de ce trou, je fais des trous. Des petits trous, toujours des petits trous. Mais le bateau se taille, et je crois que je déraille. Et je reste dans mon trou à faire des petits trous. Des petits trous, toujours des petits trous. Des petits trous, des petits trous, des petits trous, des petits trous. Je suis poinçonneur des lilas, arts et métiers direct par la Valois. J'en ai ma claque de ce cloaque. Je voudrais jouer la fille de l'air et laisser ma casquette au vestiaire. Un jour viendra, j'en suis sûr, où je pourrai m'évader dans la nature. Je partirai sur la grande route, coûte que coûte. Et si pour moi il n'est plus temps, je partirai droit les pieds devant. Je fais des petits trous, encore des petits trous. Des petits trous, toujours des petits trous. Y'a quoi devenir dingue, y'a quoi prendre un flingue. Faire un trou, un petit trou, un dernier petit trou. Faire un trou, un petit trou, un dernier petit trou. Et on me mettra plus dans le trou. Je rentrerai dans un grand trou et je me souviendrai plus du tout. Des petits trous, des petits trous, des petits trous. Pierre Demers nous présente deux textes, lys blanc et lilas double blanc. Pierre? Je sais pas comment que j'arrive à... Je pense que je peux écrire sur n'importe quoi, sur n'importe quel thème. La preuve, ben, j'ai deux preuves ici. Quand même. Le premier, c'est lilas double blanc. Il faut être attentif sur ses dents, sur ses gardes aussi. Le nez au garde à vous. Ma mère vietnamienne tient un kiosque à fleurs au centre-ville. J'étais orphelin. Mes parents sont morts au centre d'achat. Des djihadistes se sont fait exploser à côté d'eux. Ils n'ont pas eu de chance. Depuis, les centres d'achat sont tous fermés. C'est une bonne chose. Ma mère vietnamienne était notre voisine. Elle a insisté pour m'adopter après l'explosion de mes parents. Personne de la famille s'est objecté. J'avais une sale réputation déjà à 10 ans. Je ne suis pas vietnamien, mais je suis devenu rapidement assistant fleuriste. Cette semaine, j'ai une mission délicate. Je dépouille discrètement un lilas double blanc en face de l'hôtel de ville. C'est l'un des rares qu'on trouve en ville. Il est beaucoup plus parfumé que le simple blanc. Ma mère vietnamienne en fait des bouquets très prisés qu'elle vend le gros prix aux amoureux et aux policiers qui viennent de finir leur ronde. Il faut que je me débrouille pour en cueillir le plus possible. La saison est courte. Le lilas double blanc fleurit 4 à 5 jours. C'est tout. Après, il pue le diable. Je travaille la nuit pour éviter les policiers qui rôdent autour de l'hôtel de ville. Les autres fleuristes le recherchent aussi, ce lilas rare. Je les prends de court à chaque printemps. Ma mère adoptive les sent fleurir une semaine avant l'éclosion. Elle m'avertit d'avance. Moi, le parfum du lilas double blanc
me donne la nausée. Pendant une semaine, j'oublie de manger. Mais comme c'est notre plus grand vendeur, je me bouche le nez quand je les cueille. J'aime bien ma mère vietnamienne, qui m'inculque lentement le sens des affaires. L'autre s'appelle Lee Leblanc. J'ai eu le même réflexe que Claude. Et ce jeu de mots-là, je l'ai traîné dans un texte, au lieu de lire Leblanc, le poète acadien. Lee Leblanc. Je n'aime pas lire en public. Je bafouille toujours un peu. À la limite, je peux bégayer de nervosité. Je suis comme ça. C'est mon sac qui s'anime alors. Ça date de la petite enfance. Je m'en souviens très bien, comme si c'était hier, quand la maîtresse me demandait de lire un texte devant mes camarades. Je sentais monter en moi le stress du comédien ou du stand-up plus ou moins comique. Je gelais à chaque fois ou presque. La pire des fois, c'est... je m'en souviens très bien. La même maîtresse de 5e année me demande de lire un texte. Lis Leblanc. Je me suis mis à lire un texte qui avait comme titre Lila Blanc. Mais mon nom, c'est Pierre Leblanc. Je ne comprenais pas ce qu'elle voulait, ce qu'elle disait. Au lieu de lire le texte Lila Blanc, je ne faisais qu'entendre Lis Leblanc, Lis Leblanc. Je paniquais. Je lui demandais quel texte à lire. Je lui disais, je lis, madame. Elle s'impatientait. Moi aussi. Et j'ai eu envie. Une grosse envie. Je lui ai demandé si je pouvais y aller. Elle m'a demandé où. Je n'ai pas entendu la réponse. Je suis sorti à la course, me soulager aux toilettes, tout juste à temps. Après, la directrice de l'école m'a convoqué à son bureau. J'ai eu une note à mon dossier scolaire. Pour moi, Lila Blanc, c'est le titre d'un texte très évocateur que je n'ai jamais lu. C'est personnel, tout ça. J'invite Marie-Claude Roy, qui nous présente 2 textes. Ah, les lilas blancs. Pourquoi je pense aux bas blancs? Les bas blancs synonymes de conformisme, de petite vie plate, où la passion est évacuée. Peut-être que c'est ça que je sens, la puanteur des bas blancs pas lavés depuis une semaine, même rengaine. Les bas blancs de l'anonymat, de célibat, où je me bats avec mon énergumène de vie plate, auto, boulot, dodo. Les bas blancs, fantômes de ma vie rêvée, mais avortée, pour des considérations économiques, ergonomiques, loin du jet-set fantasmagorique. Les bas blancs qui sortent du char, 3e rangée du stationnement au fond. Il reste une place rare. Vite, faut que j'arrive avant 7h30, coûte que coûte, sinon je vais me retrouver à l'autre bout. Les maudits bas blancs de la job que tu fais machinalement. Pour la paye du vendredi, de notre société et ses conditionnements, pour les 2 semaines de vacances dans le sud, parce que c'est une vie à se faire aller le derrière le moins possible, vu que la motivation consiste à laver ses bas le plus blanc que blanc. Maudit monsieur Net, j'y vois la face avec ses cheveux lissés pour que pas un poil dépasse. C'est la perfection, madame, rien de moins. Ça reluit comme une scène noire sur un bas blanc. Le lilas blanc. Ah, je voudrais être tendre comme le lilas blanc, tendre et aimante, douce et conciliante. Mais le lilas blanc disparaît. Car c'est la fureur qui m'habite, une colère sourde envers ce qui vient de la société malade, de la violence aveugle et de l'endoctrinement, des armes réclamées au nom du djihad. Je voudrais bercer ceux qui pleurent leur mort innocent. Je voudrais donner asile aux réfugiés itinérants. Je voudrais être tendre comme le lilas blanc. Mais je suis sidérée, comme l'épouvantail abandonné au bout du champ. Qui sont ces gens qui font la guerre à pierre fendre, qui les délogent de leur maison en cendres, de leur village? Le djihad, quel mot terrible,
une perversion humaine incompréhensible. Quelle interprétation erronée de la religion musulmane. Mais qu'ils se lèvent les imams, qu'ils parlent et dénoncent cet outrage à l'amour. Il n'y a pas de guerre sainte, c'est un paradoxe. La haine ne peut porter une once de sacré. Que le sang arrête de couler et que vienne la paix en solstice et équinoxe. Alors, peu à peu, je pourrai reprendre le fil de la douceur dans ma chaise berçante au coin du feu. Je chanterai une rengaine de bonheur, des enfants courant dans mes bras, des enfants rieurs. Enfin, je serai tendre sous le lilas blanc. J'invite maintenant Gilbert Talbot. Les lilas de Saint-Émile parfument les printemps de mon enfance. L'arbre poussait près du hangar, l'air de rien le reste de l'année. Mais au mois de mai, aussitôt que des bourgeons garnissaient ses branches osseuses, ma mère soupirait. Peut-être seront-ils en fleurs pour décorer l'église le jour de la fête Dieu. Et moi, le 1er juin, j'y grimpais maladroitement pour confectionner des bouquets d'espérance, blancs, mauves, parsemés de verdure, pour donner aux filles du voisinage qui en mettaient dans leurs cheveux pour séduire les gars du village. Je suis sûr que vous avez connu ça, vous aussi. Les couleurs de ma conscience. Ce matin, j'ai senti l'esprit caresser mon âme. Et le parfum des lilas de mon enfance y est répandu. Cet après-midi, la colère rouge de l'enfer l'a consumé. Et tout ce qui l'entourait a brûlé. Mais des millions de bleuets y ont poussé. Ce soir, j'ai retrouvé sur l'écran de la nuit la couleur bleue de la paix. Une croix blanche s'y est lentement dessinée. Aux quatre coins du ciel, une fleur de lys a jailli. Et l'oiseau de Minerve est venu me dire, quand on regarde vers l'avenir, on voit d'abord le passé. Alors des coquelicots blancs, pour ces millions de gens ensevelis sous les décombres de leur maison, de leur cité, à Alep ou à Djelalabad, à Kunduz ou à Benghazi, et là je suis obligé de rajouter, ou à Paris, ou à Bamako. Des coquelicots blancs comme neige, froids comme la mort, d'un enfant couché sur une plage, culotte bleue, gilet rouge, dans le déferlement des vagues de migrants sur les routes de nos pays riches, si pauvres en solidarité. Des coquelicots blancs à la boutonnière de nos cœurs, pour remplacer l'étoile jaune, l'étoile blanche, l'étoile noire tatouée dans le dos de toutes ces victimes collatérales des bombardements chirurgicaux. Que ces coquelicots blancs fleurissent plutôt dans le compost glauque des civilisations, inconscientes des pulsions qui mènent à leur propre destruction. Il y a, comme dirait Freud, un malaise dans nos civilisations. Merci. Micheline nous revient avec un texte « Sœur de chair ». Alors, avant de faire mon poème, je voulais vous traduire l'expression que j'ai affichée au mur. Eka ta poeta nekatishun. Ce qui veut dire, non littéralement, mais qui veut dire, qui peut être traduit comme « dites non à la violence ». C'était, j'ai vu ça sur un pamphlet de Mastoyache qui donnait un répertoire d'aide aux femmes autochtones. Alors, ça s'appelle « Sœur de chair ». Qui dame d'âge aux antennes en oreilles de Mohican, la neige des pays d'en haut,
me suivent qui s'en souviennent. Du temps qu'on apprenait à lire, un Indien sans valeur de peau officiait dans la mire la vacuité des ondes, la vanité du faux. Rougissent les aînés de garde, religieusement pâmés, focus glissant des nattes sauvages aux flancs musqués des chevaux. Hollywoodien montage. L'arrogance embrassée de force, rebelle attachée au boulot, tant jouée, rejouée de mémoire, toute innocente des cris couverts, toute pudique à l'écart du vrai, algonquienne, iroquoise, qui sait, rien que de blanches histoires. Blanche non blanchie, une époque se meurt au frimas des églises épuisées de linceul. Blanche délavée, une époque agonise de giboulées cruelles en traces cramoisies. Une époque enfin menottée vomit ses zones grises, les gerçures ravalées en piteux balbutiements. Oubliée du temps des fleurs, la romance au lilas blanc, qu'on affiche sur l'écran dans leurs nuages nos sœurs, mieux qu'un pacte rituel de comédiens frères de sang, qu'on affiche sur un mur l'heure du silence tombé, une ère inouïe pour celles nées libres sans besoin d'armure. Eka tapueta nekatishum. Et moi, ne sachant trop que faire, j'irai chercher dans vos rêves l'esprit capteur de courage, passage de fille à mère. Eka tapueta nekatishum, sœur de chair. Je vous présente Louise Côté. Vous savez, je vous conte deux histoires. Il y a des histoires réelles, fictives, sombres, joyeuses. Il y a des histoires qu'on ne voudrait pas vivre, qui éclatent de réalisme, comme ce vendredi 13. Ma première histoire que je vais lire doit rester fictive. Terre. Tout était coloré avant, tout était coloré. Tout poussait joyeusement, en pleine liberté. Tout était possible, possiblement. Les vieux peuples écoutaient la terre. Les vieux peuples vivaient avec la terre. Elle ne leur appartenait pas, tout simplement. Les saveurs, les couleurs, les splendeurs couvraient la planète jusqu'à ce qu'on la possède collectivement. Je suis née ici, je crois. De qui, je ne sais pas. En quelle année, on ne me l'a pas dit. J'ai grandi dans tout ce gris, sans questionnement. J'ai fini par voir l'avant. L'avant quoi, vous me direz? Je ne sais pas. Tout est gris. Gris poussière de terre brûlée, absurdement. Gris métal, du gris au gris, sans trop de nuances. Comme je l'ai appris dans ce genre d'école où j'apprenais à construire des engins démesurément. Pour aller ailleurs, où tout serait coloré comme cet avant. Mais ils se sont rivés à son atmosphère, qui les a détruits pour se venger, forcément. Nous sommes encore quelques humains à chercher à y survivre, à s'y faire un nid. Mais ce que je trouve à manger, ils le prennent voracement. Fatiguée je suis, et sans espoir. De quoi? De mieux. Mais c'est quoi le mieux? Quand tout s'était implacablement. Je n'ai rien, rien du tout. Sans rien là-devant. Avec tout ce gris là-devant. M'étendre sur ce lit, là, pas du tout blanc. La prochaine histoire, elle est vraie, je vous jure. La légende du lilas blanc. Une vraie légende. Une vraie légende. Vrai de vrai. Dans la grande prairie derrière la maison, plein est, plein sud, plein ouest, ils plantèrent des arbres déjà arbustes, en commençant par des lilas plein centre. Des lilas tout petits qu'ils verraient pousser, qui donneraient des fleurs bleues, roses, lilas, qui sentiraient bon au printemps. Ils ont planté de jeunes chênes, forts et droits, plein est, de fiers tilleuls, plein sud,
des hommes d'Amérique, plein ouest. Ils poussèrent tous au fil des ans, plein ciel. Mais les lilas ne sont pas des géants. Les plus grands ont pris toute la place. Manquant de lumière, les feuilles commencèrent à tomber et les fleurs à faner. Aussitôt, on put voir se redresser les fleurs qui se mirent à tourner doucement pour capter la lumière des autres couleurs. De bleu, rose, lilas, les fleurs deviennent d'une blancheur éclatante, lumineuse et pleine d'énergie. Les géants s'inclinèrent devant cette synthèse plein centre. Depuis ce temps, le saviez-vous, si vous plantez des lilas dans l'ombre, les fleurs seront blanches, bien sûr. J'inviterai maintenant Marie-Josée Drolet. Douce aube rosée, doux instants magiques, rosée irisée, caresse poétique, irisé reflet, silhouette sylphique, reflet poignant, d'habile envoûtant, poignant gazouillis, mon cœur chavirant, gazouillis fascinant, mon âme fondant, fascinante lutine, petite fée en bouton, lutine coquine, lumineux liseron, coquine bambine, elfe lumignon, bambine enjouée, pur ravissement, enjouée feu follet, vierge diamant, follet enfant, rieur lilas blanc. Ô Julia, Julia, mon petit, mon printemps. Ô Julia, Julia, hechicera nieta. Tu m'emplis de pur bonheur, d'absolu moment. Merci. Emmanuel Protobas nous présente un poème. 2, 3, 2. Bonsoir. Je n'ai pas eu beaucoup de mots pour tous ces innocents, mais les mots qui sont venus sont pour un enfant. Il y a 8 ans, ce 24 novembre, tu arrivais en ce monde auprès de nous. 8 ans, ça fait un grand nombre de jours, non? 8 ans, il y en a eu des remous. 24 novembre. Un mois après, c'était mon anniversaire. Là, c'est le tien. On t'attendait quelques jours avant, et te voilà, Sagittaire, pas Scorpion. Dans cette clinique de Dessines, à côté de Lyon. Dans cette clinique, Champfleury. Ta mère voulait accoucher dans l'eau. Lyon, loin des îles. Lilas, presque comme du lilas, mais avec un H. Un peu comme ça. Ta mère avait choisi ce nom qui venait d'un nom de la Bible. Puis, Lyon, où il y a de la famille. Lilas, un nom qui parle aussi de cette H. C'était pleine lune. Tu n'es pas né dans l'eau, mais pas loin. Ta mère n'a pas eu ce qu'elle exigeait. Je l'ai laissé mettre son nom en plus du mien. Et je pourrais t'en dire beaucoup plus sur l'histoire autour de ta naissance, petite fille de novembre. Créative et scientifique. Et il y a eu ta sœur quelques années après, mais aussi en novembre. On parle encore de fleurs avec Angélique. Et toi, Lilas, comme il y a quelques jours pour Angélique, il est temps de te le dire, joyeux anniversaire. Blanc lilas. On t'aura oublié déjà, la neige sera tombée, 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 tombée. Pourtant, tu es juste là, tout proche de la fenêtre à l'est. Et je ne t'envie pas, malgré ma détresse. Je ne me souviens pas. T'avait-on vu en fleurs, alors que ma fille s'appelle Lilas, et que sa sœur aussi a un nom de fleur? Blanc lilas. Dans le jardin de ma grand-mère,
Tout un parcours, là. Et chez l'autre grand-mère, c'était des roses trémières. Blanc lilas, peut-être en attendant. Parfois rose, pour sortir de la morosité. Parfois bleu, pour échapper à la peur bleue. Blanc, lilas, blanc, comme moi, quand j'étais bébé naissant. Blanche tente à oxygène, voilà ma vision élargie. J'ai l'air gêné, j'ai l'air étourdi, j'ai l'air déconcentré, éparpillé. Avez-vous vu le stimuli? J'ai vu du blanc et encore du blanc. J'aurais voulu t'écrire un texte, un beau poème, facilement, comme quand je t'improvise une histoire avec tous ces mots. Mais est-ce l'émotion? Il y a eu ces interférences. Ce n'est pas une question de préférence. On sait bien que tu es né en France, Lila. Qu'en regardant ta pointure européenne pour tes souliers, Lila, que tu as bien grandi depuis 8 ans et que tu as dû changer de place plusieurs fois, de la France aux îles, des îles au Saguenay, d'un petit lit de bébé à un lit de jeune fille, ce lit-là. Et ce que je lis là, ce soir-là, à quelques jours de ton anniversaire, ce n'est pas juste pour cela, pour m'amuser. Ça me fait aussi remémorer tout un paquet de choses. Ça n'a pas toujours été rose, mais t'as bien l'air d'une princesse. Est-ce que vous connaissez François Drolet? Non. François va nous présenter 3 textes. Alors d'abord, je vous explique que l'épiphyllum à large feuille, c'est une plante qui est souvent appelée belle de nuit ou fleur de lune parce que sa magnifique fleur blanche ne s'ouvre que la nuit et elle fane au matin. Une averse coule sur ma nuit. Essorage de nuages éplorés. Les derniers vers d'hydromel pleurent la mort des abeilles, répudiés par les banlieusards. Des cultivateurs imposteurs brûlent les ailes du naturel pour les milliers de billets qui donnent l'illusion du rêve, vague impression éveillée. Il n'est plus temps de dormir sans véritable floraison. Au réveil nocturne, imagine la fleur lune, son parfum, ses dernières heures, filtrant toutes vos insomnies. Le prochain poème s'intitule Parcelle. Il n'y a ni nuit ni jour entre les rayons d'étoiles, que des lignes qui s'entrecroisent. Elles se suivent comme des pages pleines des uns et des autres, de nos parcelles d'existence, et beaucoup d'espace à explorer, à colorer, beaucoup à entretenir, sans compter tout le vide, pas si absent, car il attend un reflet, ton image, un paysage, rempli de matière, un personnage gorgé de sentiments, de perceptions, rien de très blanc, que des tons inspirants, rien de dépouillé, un monde fourmillant, rempli d'êtres vivants qui s'entrecroisent, se suivent, comme les pages de mon vadémécum. Savez-vous ce que c'est qu'un vadémécum? Non. Moi non plus, je ne savais pas, mais c'est un beau mot. C'est un petit carnet de voyage qu'on traîne sur soi quand on voyage, pour un petit peu comme le guide de routard. Un vadémécum. Mon troisième poème est un peu plus réel. Ça s'appelle Marage. Quoi? Toi, Marage, qui es-tu? En page blanche qui se cherche. Toi, Marage, qui se terre dans la marge, en colère, prête au sabotage. Toujours là? Allez, dégage. Trouve une autre cible, un autre trucage, comme faux prétexte.
pour cracher les seins d'une autre Bible, d'autres massacres, cousus de fil blanc. Tu es à l'affût du vil syndrome de la page immaculée, désespoir du poète, qui attend le vers ne venant pas, remplacé par la colère. Allez, dégage! Je préfère égérie à tes nuits enragées. Faisons table rase de tes promesses, de ta machination. Lis ça, retourne chez toi, tourmenter d'autres que moi. Va exciter les fauves pour te faire oublier dans la jungle profonde ou derrière les épitaphes de Paris. Merci. C'est ce qui termine notre soirée de poésie ce soir. J'espère que ça vous a plu. Est-ce que j'étais content de la participation?